Nou bilten nouvel an Kreol, bonswar e byenveni. Annou vwar bann gran tit. La Digue in konmans selebre lafet Lasonpsyon 15 Out, me i annan plizyer landrwa lo sa zil ki napa elektrisite apre ki en kab in kase. Gouvernman in dir ki pour le moman i pa pe konmans sa proze Oceans Alliance Conservation Member ki ti pe propoze pour vin netway lans ek lanmer isi. E gouvernman pe rod lasistans Labank Mondyal pour adres bann defayans dan servis transpor piblik. E aletranze, sitiasyon pe retourn normal lo erport Hong Kong, swivan lakonfrontasyon yer ant demonstrater e lafors sekirite. Preski lanmwatye La Digue i san elektrisite depi bomaten, sa i de trwa zertan avan ki bann selebrasyon lafet Lasonpsyon i konmanse. Anse Réunion, landrwa kot lanmes i sipoze fer demen, i konpletman san elektrisite. E menm sa, La Passe, preparasyon in konmanse pour lafet 15 Out demen. Zofisye transmisyon avek distribisyon elektrisite kot PUC, Daniel Hassan, in dir se en kab ki anmenn elektrisite La Digue ki'n kase. Ozordi ver 11 er bomaten, ant sa de kab soumaren ki sorti Praslin ki vin La Digue, i annan en fot ki'n arive lo la. Egzakteman ki bor? In pran nou en pti pe letan pour nou kapab idantifye, i zis an deor Ile Ronde. E ki mannyer sa in afekte en pti pe La Digue? Well, pour le moman, i annan de kab ki fourni La Digue elektrisite, sakenn i pran apepre lanmwatye, be lanmwatye sa zil napa elektrisite. Prezan ki nou pe fer nou, nou bezwen partaze avek en schedule pour nou partaz kouran lo lanmwatye La Digue en fwa, epi lot fwa lot kote La Digue, ziska ler nou fini aranz sa problenm. Me kan ki nou pe ekspekte ki tou keksoz pou retourn normal? Ankor dan konbyen zour, par egzanp? Pour le moman, mon pa pou kapab donn en bon larepons pour sa. Actually, nou annan plonzer ki pe al dan delo sale pour al sey retir sa kab kot i ete, akoz i ti'n ganny enke avek diferan keksoz pour nou kapab fer li monte. Once ki nou fer li monte, la aprezan nou pou kapab dir kantite letan pou donnen. Selman pour le moman, ziska ler nou pa kapab tir sa kab, mon pa pou kapab donn en letan. I kapab pran en zour, i kapab pran de zour. Me Msye Hassan, dir mwan, sa kab, eski i fer premye fwa ki i ganny andomaze dan sa landrwa? In deza ganny andomaze oparavan, selman pa menm landrwa, diferan landrwa. Selman nou fer tou posibilite pour nou kapab anker li diferan landrwa pour nou protez li, be ek sa gro, sa move tan, savedir in kapab tir en pe nou bann anchoring ki nou'n mete. Sa in kree ki nou kab in ganny andomaze kot i ete la. Mahé osi, lo size sa 15 Out, Mahé osi, laplipar parwas pou annan lanmes pour komemor Lasonpsyon Lavyerz Mari ki demen. E la swar ti annan en laprosesyon ki'n konmans kot Katedral, pas Lari Albert, Larevolisyon, Labourdonnais, Lari Hangar, desann Lari Olivier Maradan pour retourn kot Katedral. Dapre tradisyon, lafet Lasonpsyon i komemor lantre Lavyerz Mari, manman Zezi, ti mont dan lesyel, e son lekor pa'n konn degradasyon tonbo. Mari i ganny konsidere konman premye imen pour antre dan laglwar Zezi resisite. Sa term Lasonpsyon i en dogm dan Legliz Katolik, ki vedir apard Legliz Katolik, Legliz Ortodoks osi i fet Lasonpsyon. Dat 15 Out i ganny retenir akoz i ti dat konsekrasyon bann premye legliz an Zerizalem o 5yenm syek, dedye a Mari, manman Zezi, Garson Bondye, e sa i apre Konsil Efez. Dapre de dikton franse relye a lafet Lasonpsyon, i dir ki Lavyerz ti 15 Out i aranze ouswa deranz tou, ouswa kan lapli i tonbe le 15 Out, pou annan lapli ziska le 8 Septanm. Gouvernman in dir ki pour le moman i pa pe konmans sa proze Oceans Alliance Conservation Member ki ti pe propoze pour vin netway lans avek lanmer isi. Sa i apre ki zot in aprann ki dirizan sa lalyans konservasyon i enplike dan en ka ankour Lakrwasi. Anba sa proze, enn fwa bann lans ti pou ganny netwaye, zot ti pou met paviyon blan lo 40 a 80 lans atraver pei ki ti pou sertifye ki napa salte plastik lo sa bann lans e lanmer dan zalantour. Yer, dirizan sa Lalyans Konservasyon, Christian Kuravich, ti diskit detay sa proze avek Prezidan Danny Faure State House. In dir enn son lekip plonzer ti pou vin netway sa bann lans e apre zot ti pou met bann paviyon blan. Sa i dan kad en proze ki dir ti pou promouvwar Sesel konman en landrwa kot bann lans e lanmer napa polisyon plastik. Apre ti sipoze annan en film lo sa netwayaz ki ti pou prezant kot some mondyal lo plastik dan bann losean. Ozordi, Minis ki responsab pour Finans, Minis Lanvironnman e osi Minis pour Tourizm in rankontre Msye Kuravich pour diskit bann alegasyon frod kont li an Lakrwasi. E dan en kominike, gouvernman in dir ki pour lemoman i ti zis lo en staz konsiltasyon e napa okenn desizyon ki'n ganny pran. Nou rapel ki Sesel ti ganny son premye paviyon blan lannen pase Beau Vallon, ki sertifye ki sa lans e lanmer otour i prop. E Minister Lanvironnman i dir ki ti napa okenn lenplikasyon finansyel oubyen langazman ki Sesel in fer e ki lotorite a repran diskisyon lo sa proze paviyon blan enn fwa ki sa lorganizasyon in klarifye tou keksoz. En size spor, ozordi, gouvernman avek bann sponsors in rekonpans tou bann atlet ki ti ranport meday dan 10yenm Zwe de Zil ki ti fer Moris. Sa ti fer dan en seremoni kot Sant Konferans Enternasyonal fek terminen aswar. An tou, 96 atlet sorti dan nef disiplin ti resevwar zot pri larzan. Antretan, dan sa menm seremoni pour rekonpans bann atlet, ti annan sending off pour bann atlet Seselwa ki pe al partisip dan Zwe Lafrik apartir le 18 Out. La, se Felicity Passon ki ti ranport plis meday lor dan Zwe de Zil ki pou anmenn paviyon kot Zwe Lafrik. Sa konpetisyon Zwe Lafrik pou fer Marok e Sesel pou ganny reprezante par en trantenn atlet dan wit disiplin. Gouvernman in demann lasistans avek Labank Mondyal pour konmans en prosesis reform dan servis transpor piblik. Sekreter prensipal pour transpor lo later in dir ki sa reform i enportan pour ki SPTC i adres bann defi ki fer li fer pert dan reveni ki i anmase. SPTC i transport 20 milyon pasaze par an, en sif ki pe desann de pli an pli. Parmi sa plizyer milyon pasaze ki depan lo SPTC pour deplase, i dimoun aze ki pa pey pasaz bis e zanfan lekol ki zot pasaz i a en pri redwir. Lannen pase, SPTC ti fer plis pert letan gouvernman ti retir bann servis kontra avek sa lakonpannyen. Akoz son reveni in redwir, gouvernman i sibvansyonn sa lakonpannyen, sa ti en sonm 30 milyon roupi lannen pase, e sa sonm pe kontinyen ogmante. Sekreter prensipal pour transpor lo later, Patrick André, in dir ki gouvernman in rod lasistans Labank Mondyal pour konmans en prosesis reform dan SPTC avek bi adres defayans ki annan. Trwa konsiltan Labank Mondyal i dan pei e zot in konmans travay lo sa proze kot zot pou devlop en polisi detaye pour sekter transpor piblik ki pou ganny siporte par en plan stratezik 5 an. E la ki pou annan reform dan SPTC, kestyon se, eski pou annan en logmantasyon dan pri pasaz bis? Di sa pri bis ki ozordi konsomater pe peye, i pa the real price ki SPTC pe depanse pour li ofer sa servis avek piblik ki pe ofer. E menm nou'n ganny vwar, e en kantite viziter ki vizit Sesel, in ganny dir pour dir Sesel i parmi enn bann pei dan lemonn ki son pri bis i pli ba ki annan. Me selman parey mon dir, plito nou, i enportan pour nou les rapor sa travay ganny fer, apre gouvernman i ava dan en pli bon pozisyon pour pran en desizyon. Msye André in osi fer resorti ki sa reform pa pou afekte servis bis pour dimoun aze, zanfan lekol ou lezot dimoun ki ganny lasistans pour pey servis bis. Nou pa pou anmenn reform dan sa bann servis parey ki i annan lenpak lo aspe sosyal oubyen i annan lenpak lo polisi gouvernman dizour. Sa legzersis pour regarde ki mekanizm ki nou met an plas pour nou asire premyerman ki napa labi dan sa bann servis ki ganny donnen e ki pli bon metod pour nou kapab met an plas pour minimiz e fer sir ki annan en sistenm ki efikas a lafen di zour. Eski opsyon pour operater prive partisip dan servis transpor piblik in ganny konsidere? Dan lepase, avek bann diskisyon ki nou'n annan avek omnibus operators, se ki zot in war pour dir si nou pou zis donn zot bann semen segonder, par egzanp, i pa pou sifi pour zot. So, zot ti le en pli gran laliny, me pour nou al dan en pli gran laliny, zot osi zot bezwen montre ki zot annan sa kapasite e abilite pour kapab ofer sa servis li menm li. Bann eksper Labank Mondyal pou soumet zot rapor final pour sa reform SPTC ver lafen sa lannen. Enn fwa Lasanble Nasyonal in donn son laprouvasyon lo serten lamannman, en kwen konferansye oubyen Speaker's Corner pou vin operasyonnel Freedom Square byento. Sa bann lamannman ti ganny aprouve par Konsey Minis anba regilasyon rasanbleman piblik 2019. Sa Speaker's Corner i pou en landrwa kot en dimoun i kapab vini e koz lo nenport size ki konsernen avek. Freedom Square an vil in ganny swazir par lotorite e lezot partner konman sa landrwa pour fer sa ki apel en Speaker's Corner. Sa Speaker's Corner i pou en landrwa kot dimoun i kapab vin eksprim zot lekor lo plizyer size, tout an respektan drwa lezot dimoun. Anliny avek nou drwa pour nou kapab eksprimen, me anmenmtan osi pour servi li konman en platform pour nou pep. Sirtou nou annan bann group ki petet zot annan bann issues pertinan ki zot anvi eksprimen, zot anvi koz lo la. E sa pou ideal, nou annan bann, parey bann minority groups ki ozordi nou kapab dir ki petet pa nou tou ki nou dakor avek serten zot pozisyon ki zot vin avek. So, this platform can be used pour par bann tel dimoun, petet pour partaz en pti pe, ouswa pour edik dimoun, ouswa pour kree serten awareness osi, pour zot kapab koze lo serten topik ki pertinan pour zot. I kapab ganny menm servi pour entertainment, nou annan bokou komedyen ozordi ki kapab servi en topik de fason komedyen, parey ou dir, pour kapab vreman partaz lenformasyon. Sa Speaker's Corner i pou sitiye dan en kwen lo laplenn Freedom Square, zis par deryer lapos. Nou'n anvi li dan lavil, e i en konstrent pour nou minister pour kapab ganny en ideal lib konpletman dan lavil, lespas i limite, me nou'n sey nou maksimonm mye pour nou idantifye plizyer, me apre plizyer deliberasyon e konsiltasyon avek tou partner, nou'n santi pour dir Freedom Square enn i pli ideal. Enn, premyerman, mon krwar si ou rapel nou listwar, 1960, mon krwar Gordon Square sa letan ti ganny koni, i ti bann landrwa kot ti annan bann tel meeting. E osi nou'n fer li akoz nou bezwen pre osi mentenans avek lord ek lape. Si demen nou annan en speaker ki kapab annan plizyer, 300, 400, 500 e kek dimoun, i libreman kapab fer li la, i annan ase lespas. E osi ki sa osi i ava anliny ki lezot dimoun ki li i pa anvi angaz li dan Speaker's Corner, i osi kapab libreman li kontinyen avek son aktivite. Ler sa regilasyon anba rasanbleman piblik ti pas dan Lasanble Nasyonal an Desanm lannen pase, ti annan demann pour ki sa lalwa i ganny amande. Sa i lo sa fason sa landrwa i ganny servi e osi pour notifye lapolis. Nou'n tir sa bout dat ek ler kan sa dimoun i dan son notifikasyon i bezwen dir, e osi ki zour ki bezwen fer, sa pti bout nou'n amande lo la pour tire lo la. E osi ki kapab ganny angaze fer isi. Par egzanp, parey nouvo polisi ki Prezidan in anonse, pa pou kapab vann lalkol, bann keksoz koumsa, e bann aksyon ki deroule, pa ensit vyolans, i bann san konformite avek nou bann lalwa an egzistans. Konsey Minis ti aprouv sa bann lamannman dan enn son rankont ki ti fer boner sa mwan. Enn fwa Lasanble Nasyonal i aprouv sa bann regilasyon, sa Speaker's Corner pou ofisyelman vin operasyonnel. Prezidan Danny Faure i kit pei apredmen le 16 Out pour asiste 39yenm sesyon ordiner bann sef deta avek sef gouvernman Kominote Devlopman Sid Lafrik, SADC. E sa i konmanse Dimans, Dar es Salaam, Latanzani, e i terminen Lendi. Sa some pe deroul anba tenm en lanvironnman ki bon e apropriye pour devlopman endistriyel enklisiv e soutenab. En kominike sorti State House i dir Prezidan pou retourn dan pei Lendi le 19. Prezidan Danny Faure in ozordi apwent Msye Benedicte Hoareau konman Direkter Zeneral Servis Lentelizans. Sa i swiv rekomandasyon fer avek Prezidan par Konsey Sekirite Nasyonal e osi swivan konsiltasyon avek Komite Ladefans e Sekirite dan Lasanble Nasyonal. Travay prensipal Servis Lentelizans se pour etabli bann mekanizm pour detekte okenn menas kont sekirite pei e son bann lenstitisyon e protez sekirite pei. I pou travay an kolaborasyon avek lezot lazans ki met an fors lalwa e i pou rann kont avek Konsey Sekirite Nasyonal ki Prezidan i dirize e ki osi enkli Attorney Zeneral, Komisyoner Lapolis avek Sef Lafors Defans. Msye Hoareau i annan en degre dan ledikasyon, in swiv plizyer sesyon formasyon lo zesyon risk, leadership e ladefans. I osi partisip dan lorganizasyon bann formasyon pour lafors Standby Sid avek Les Lafrik e i osi annan leksperyans travay avek bann lazans sekirite isi. Citizens Democracy Watch Seychelles, CDWS, in elekte en nouvo komite egzekitif pandan zot rankont zeneral e stratezik anyel sa lorganizasyon pli boner sa mwan. Gérard Linsam i nouvo chairman, Fred Bamboche vice chairman, Eline Moses sekreter e Juliette William trezorye. Lasanble Zeneral CDWS in osi elekte Jean-Claude Matombe, Tracy Dean e Kisnan Tamatave konman manm komite egzekitif. Kan i ti prezant son rapor, ansyen chairman Eline Moses ti soulinny bann akonplisman e defi sa lorganizasyon. CDWS pe an se moman devlop son plan stratezik e in zwe en rol enportan pour fourni lantrennman drwa imen e bonn gouvernans pour bann lorganizasyon non-gouvernmantal, osi byen ki prezantasyon kot bann lekol. Dan son zefor pour promouvwar eleksyon demokratik, CDWS i ofer bann servis ladministrasyon eleksyon e in ede avek eleksyon SCCI, Lasanm Komers, Lasosyasyon bann dimoun trwazyenm az, Lasosyasyon Ners, Paster Lannwit, pli resaman Lasosyasyon pour promouvwar trankilite e lape. An plis ki sa, obzervater CDWS i kontinyen zwe en rol aktif dan bann misyon obzervater eleksyon aletranze. Letopsi fer lo lekor Lenny Marcel, sa garson 15 an ki ti perdi son lavi dan en aksidan scooter lo Ile Soleil Dimans bomaten, i konfirmen ki dimal dan son likou avek son latet in koz son lanmor. E dapre lapolis, in osi raporte ki de zenn garson in ganny anmenn ankour yer pour trwa diferan lofans vol scooter e apre servi sa veikil san lotorizasyon sa propriyeter. Sa de sispe i aze 15 an e zot reste Mont Buxton avek Anse Norde. Lapolis i ankor pe rod en lot sispe dan sa trwa ka vol. Lakour in rimann en zonm 41 an ki reste Mont Plaisir, Anse Royale pour lofans kas batiman e vole. Lapolis ti aret sa zonm pe monte dan leo Anse Louis avek propriyete raporte ganny vole apre ki en letablisman touristik dan leba Anse Louis ti'n raporte ganny kase anviron en 40 minit pli boner. Sa sispe in pled koupab e pou aprezan repas ankour le 21 Out. Lakour in ordonnen ki toulede sispe i ganny rimann pour zot repas ankour le 26 Out. E finalman, an sa ki konsern Richard Lawen, Khaled Marengo e Ella Jerry, dimoun ki'n ganny raporte manke par manm zot fanmir, zot touletrwa in ganny retrouve e zot byen. Vwala, nou bilten i termin la, nou vwar bann gran tit avan ki nou kite. La Digue in konmans selebre lafet Lasonpsyon 15 Out, me i annan plizyer landrwa lo sa zil ki napa elektrisite apre ki en kab in kase. Gouvernman i dir ki pour le moman i pa pe konmans sa proze Oceans Alliance Conservation Member ki ti pe propoze pour vin netway lans avek lanmer isi. Gouvernman pe rod lasistans Labank Mondyal pour adres bann defayans dan servis transpor piblik. E aletranze, sitiasyon pe retourn normal lo erport Hong Kong, swivan konfrontasyon yer swar ant demonstrater e lafors sekirite. Vwala pour ki'n swiv sa enn bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.